cɛ bi cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac ba liŋ dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ ruac ɛmɛ ɛ ruac mi gɔaa kɛ kui̱ kä mɛ naan tuɔɔrɛ wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci Kiir yio̱w runä 253 ɛ wä kä 264 cɛ jɛ tha̱a̱ny. Gua̱a̱th mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ thi̱n kɛ kumɛ IO kiɛ SPLM-IO kä cu SPLM-IO rɔɔdɛ bar rɛy dulä kɛ ɣöö lo̱k kɛn mɛn ca lat kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛ ruacɛ dan ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö lɛr mɛ bia liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn mɛ gaak nakä jɛ kiɛ ŋu mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn nɛmɛ dee kɔn ɛ lat. Lɛr mɛ ca lat ɣöö ci Kiir yio̱w runä ti ba ka̱m la̱a̱t rɛy wec kä South Sudan tha̱a̱ny. Cɛ kɛ tha̱a̱ny kɛ kɔr ruac mi kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ thi̱n kɛ kumɛ ji̱ IO kiɛ SPLM-IO kɛ cäŋ 11 kä pay bädäk, ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Gua̱a̱th mi cua lat ɛn ɣöö rɛy dulä cu ji̱ IO kɛnɛ buɔ̱n kɔ̱kiɛn rɔ̱diɛn bar rɛy dulä kɛ lo̱kdiɛn kɛ ruac ɛn ca lat ɛ kuäär tin luɔk kɛ luɔk rɛy duël ɛn bo̱r kiɛ luaak ŋuɔ̱tni. Ci SPLM-IO cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lo̱k kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö ba yio̱w rep kɛ 400%, mi luni ɣöö la yio̱w ti 400% kiɛ 400%. Ca lat ɣöö kɛn kɔn tin ba rep, ba yio̱w ba kɛ rep kɛ jɛ ɛ kumɛ mɛn da̱a̱n ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ diaal tin la la̱a̱t ce̱tkɛ la̱a̱t kumɛ dëëcni kiɛ polisni kiɛ la̱a̱t diaal kiɛ nɛy ti kɔn ti la politician ni kiɛ ɛn la̱a̱t kumɛ rɛy wec kä South Sudan diaal ba yio̱w kɛn bakɛ rep kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 400%. Ɛn nɔmɔ ca jɛ lo̱k SPLM-IO rɛy dulä ku SPLM-IO lat kɛn ɣöö ca yio̱w cakɛ dee rep kɛ 400% kärɔ̱diɛn. Yio̱w dee kɛ rep kɛ 600, kiɛ 600%. Nyuuth ɣöö dee yio̱w la̱a̱n diaal rɛy wec kä South Sudan dee kɛ rep, ji̱n dec ciɛ ji̱n dec, ji̱ ram lät kumɛ kɛnɛ diaal a tɔ̱ dee yio̱w kiɛn dee kɛ rep, ca lat ɛ SPLM-IO. Kɛ jɛn ruac ɛmɔ cua jɛ lo̱k ɛ ni ti cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, mi cu jɛ nyuuth ɣöö ci SPLM-IO cɛ ruac ɛn lat kɛ, cɛ jɛ lo̱k, cu rɔɔdɛ cu bar rɛy dulkä kiɛ cukɛ cu jiɛɛn. Ci SPLM-IO kä ruaadɛ mɛn buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn kɔn ca ruac ɛmɔ ca jɛ lo̱k rɛy kumɛ kä ko ɛŋu mi rep kɛ ni naath kɛ jɛ kɛ 400 kärɔ̱diɛn, ci mɔ a 600%. Ci ruac ɛmɔ cua jɛ lo̱k ɛ kɛn itin kɔn ti la SPLM-IO cukɛ cu jiɛɛn rɛy dulä, ko ca ruac ɛ da̱a̱n tekɛ ca jɛ lo̱k. Kɛn itin kɔn lo̱k ruac ɛ jɛn kumɛ da̱a̱n ruac kɛ Salva Kiir Mayardit lat kɛn ɣöö bi naath ba rem ni kɛ 400%. Ruac ɛmɔ cu ji̱ IO cukɛ jiɛɛn kɛ jɛ rɛy dulä ko ca yio̱w ca kɛ lo̱k ɣöö ba kɛ rep ɛ ŋuan. Ci kumɛ lat ɣöö bi kɛn yio̱w tɔ bi kɛn kɛ rep kɛ kɔr run ti ŋot nhiam, mi nyuuth ɣöö ca ɛn ruacɛ ca tha̱a̱ny gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö ba yio̱w ba kä rep kɛ 400 cuɛ cu tha̱a̱ny rɛy ŋuɔ̱tni. Cu kuäär ni Jemma Nunu Kumba ran, ramdan la kuäär kiɛ Speaker of the National Assembly kiɛ ram la kuäär nyuurä rɛy dulä warɛga thop Salva Kiir, ko ba tha̱a̱ny rɛy ruaacni tin la ŋuɔ̱t, kiɛ ba jɛ tha̱a̱ny kɛ ŋuɔ̱t ko ba ruac ɛmɔ ba jɛ la̱th lɛt. Ruac mi ken a rɔ liŋ thi̱n, cua ruac ɛmɔ ca jɛ cu tha̱a̱ny ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruac mi ken a rɔ liŋ thi̱n ɛ ruac ɛmɔni. La nɛy ti kɔn tin la SPLM-IO kɛnɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn lat kɛn ɣöö yio̱w kɛ rep kɛ 600, ko dee nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan, dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn jek thi̱n kiɛ la diaal. Cua cu lo̱k ɛ Salva Kiir Mayardit, mi nyuuth ɣöö ci Salva Kiir cɛ diɛɛr kɛ ni tin kɔn tin la la̱a̱t kumɛ kiɛ tin ciaŋ ni rɛy wec kä South Sudan. Ko ŋu mi pen ɣöö dee yio̱w dee kɛ rep kɛ jɛ mɔ, nɔmɔ ruac kɛl mi ca lat ɣöö ci Salva Kiir, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ nhɔk ni ɣöö ba kɛ rep kɛ 600 kɛ kɔr kä mi ci kɛn duɔl mɔ ci kɛn duɔl cu tha̱a̱ny ni warɛga mi ca lar ɣöö kɛ 400%, ba yi̱k rep yio̱w diaal rɛy wec kä South Sudan ɔ cɛ 600 cɛ kɛ lo̱k, jɛn 600 ɔ bakɛ lɔ rep kɛ kɔr gua̱th mi ŋot, mi ca ŋäc. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɛn täämɛ ɣöö ci gua̱c ɛmɔ cɛ te thi̱n rɛy budget kä kiɛ rɛy yio̱w tin kɔn tin go̱o̱rkɛ ba kɛp rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ca yio̱w tɔ ca rɛy biɛn ca jɛ lo̱k ɛ jɛn mi jiɛn SPLM-IO rɛy duɔlä gua̱a̱th dan ɛn tha̱a̱ny kɛ ŋuan thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bia rua̱cni kɔn la nuŋ kɛ thoŋ nɛɛni ti naath kiɛ kɛ thoŋ Nuɛɛri bi yɛn ka liŋ a lɔr. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱o̱rɛ bɛ ji̱n ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn nuŋ kɛ thoŋ nɛɛni ti naath kiɛ tin nuŋ kiɛ tin lat kɛ kɛ thok naath bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Ɛ jɛn lɛ dan in liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ tha̱a̱ny. Nyuuth ɣöö kɛn yio̱w diaal bakɛ rep kɛ 400 wi̱i̱ kä 60, ca 660, ca jɛ lo̱k ɛ Salva Kiir Mayardit kɛn nɛy ti kɔn tin cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Nɛmɛ ji̱ ruacdan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.